BJP tumpen vote kerek pia me Hamren MSC constituency long paman pon jang mi poni phai krip phorni ni jang kare banglong Hamren MSC constituency ke parlo terehol pathua klamalong BJP election rally MSC voice election campaign padupon bangsolong kare banglong autonomous council CEM Dr Tuliram Ronghang alhisar paman pen chetong dunsi non ke bang jang mini phai kora trok MP kili ke padupon jialong BJP party pen kache toidun MP candidate Omor Singh Tisofan pidong arjanalong vote pidun pen pahai lonang pusining jepot alang lipan pahai pon lote Hamren MSC constituency angkang arlo ration card ke long liatum anapan ration card pipon lapo lapen ration card along pensining kan si pen si kechelang je apan Ayushman Bharat card lak photangka long ponpo laso long ration card along amen ke dotum jong se arta dupik pen cheboy juilu putang te halaki thitang abang phuba abang phiatum ahema sorapan insurance tangka lak ni pipon po me thei ke dojia phan bangsuri phomuluk ke jangwet community hall kim ponpo lapen towar tame selam ponpo pusi ningjepon lasolong Congress asong pen don pharohini ra phoke ba hemtun lapen APHL se asong pen don pharohini ra inkoira sirke ba hemtun atum methang asong chi OC BJP asong along chi pok dun rinti sonse Hamren constituency along kadu kabe abod suri krike thomang bong pen suri nek ner kep abod ke BJP along si dolo pusi EM Mongol Singh timung pen ningjepon kheroni pen Bidar Singh taronang ke palya birda Malong News CM sartadak ninje tekang lo lapen ke Congress lapen APSLC atum pen prai haru khobak atum nang join dunu nang litum theklong loge ta hello la sinono boy ke dak Hamren pen ke kom nai ta suriner kep abut longji BJP atu chugu dam tange suri phowet nono ba ke suriner ke baglongji athe non ke along tin na local committee benta nang join dun bang dulu people na join dun la bang ke non dak elitum long kidu ke la ke sung ke boy atum phanata ration card people orunondo people towar punoi me punoi lang punoi JJM punoi lahaya scheme non central scheme nang people lo la so theklong pensi kapfrega dolo tumbang ke pini BJP long nanga chepo abdun lo Sir, APSLC benar don pa doi pini nang sepong. don pharhoni bag doi APSLC benta atumi ta ha dak kongjang re long ke 42 house nanga join do alai tum da pini dak nang don lo hai ane sigela tum chobai chokai masi pini thantam lo phone lo dun lo amon lang dun lo thang da we amasila tum ko tumi chewang thuya lo tumi dak reporter rongbong terang tum da banglo dak theklong lo ke alang tu bai statement elo people nang tu kali handa ka thang da we thang ta do choe dang long le la tum ke me thang symbol da chepang bo elo APSLC tum ke non ke la tum ke napit kisi koma chutong kang ti kang ta kang ti ji ko ne le ga chi ne philo Nang tela suri krike ko ma utar samo kwanong isarang BJP. भूतारस के दागे 13,000 13,000 ang bong kwanong ji BJP. 8,000 बागलोई 8,000 चुके तो 5,000 मथी नॉन के अरी को चु के नाम तांगे 5,000 समथिंग नॉन बांगे 8,000 चिके मथा लोई कुछ nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta